Kivana n'umutwe, kivana n'ubwenge Imana yamaye. Abo twiganye barabizi, je ndi ncabwenge, ndi ncabwenge. Iraboneka. Nico gituma rero je ndubashwe. Umutegetsi wese atwara intara arazi ko rundi. Ndabahaye mwiriwe canke mwaramutse, bivanye naho mukurikirana ibiganiro muri. Twegerereho turi ubu ni mwiriwe. Uyu munsi rero ngira nkuko twama tubigenza muri Namujani TV, dutemberera abantu batandukanye. Namujani TV rero kenshi twama tuganira ku nkuru zitandukanye, inkuru zo hirya no hino, ibyiza biri hirya no hino. Rero kuri uyu munsi rero tukaba twatembereye umwubahwa. Umwubahwa kenshi ni umuntu akunda gusoma ibintu by'ibitabo no kwandika. Mwiriwe neza? Amahoro cyane. Uraho, umeze neza? Nukuri turakomeye. Nkuko rero bisanzwe, nitwa Eric Manirambona alias Mapata, cameraman nawe akaba ari wari Worfe. Aca rero widondora akazina kawe cyo mvuga turi kumwe. Oh, ku bakunzi ba Inamujani TV, wo muri kumwe ni Harerimana Louis. Mu bisanzwe je ndi umu artiste mu buryo bwagutse. Ushobora kundonderera mu byo gucapa canke kubumba, kuko diplôme yanje igarukiraho mu by'amashuri. Mu buzima busanzwe ndi umwanditsi w'ibitabo, nkaba umuphotographe, nkaba umucameraman, hama nkaba umuririmbyi. Uyu mwanya tuvugana ni naje ndongoye abaririmbyi bo mu ntara ya Cibitoke. Muri make novuga ivyo, kuko sinovuga vyinshi. Heba oyewaze, jewe arancanze, numvise ibintu bisiga ubwenge, mugabo ni vyinshi. Ibumvise ivyo avuga atari we nyene agiye arabivuga, je numva vyongora. Photographe, ngo rero ngo we ngo mu kwandika ibitabo ntawe gukoreramwo, kandi rero uzi na byinshi gusumba jewe. Rero kuri uyu munsi rero hari ikiyago dushaka tugirane na wewe. Nk'uko abantu benshi babizi canke babikumva ko bakatubwira ati twebwe dukeneye uwo muntu bitaruhuye, ati uwo rero wiko tumugeneye. Mubaze kuri bimwe bimwe, hanyuma nk'umuco. Ibibazo turahari kugira tubishure ibyo dushobora kwishura. Oya. Ego. Jewe rero akabazo ka mbere, Inamujani TV turayumva. Inamujani TV ni izina rivugwa na cane cane mu ntara ya Cibitoke, nawe uwo umaze kuryumva? Inamujani TV mvuze ko ntararyumva no bambeshe, kuko ndi umwe mu batanguye kuvuga Inamujandi mu ntara ya Cibitoke, hama rirakwira mu gihugu cyose. Uyu munsi barazi Inamujandi ko yari umunyacibitoke, umunyendora. Hanyuma bashinze Inamujani TV bafatiye kw'iryo zina ry'intwari yakoze ibikomeye mu gihe ciwe, mu gihe abagabo bari bajumarariwe, imisore n'inkumi bari bajumarariwe imbere y'ubutegetsi bw'Ababirigi, bafatanije n'abandi Barundi bari bakunda umunyenga, no kuvuga umunyenga w'abazungu. Hama Inamujani aravuga ati: "Oya, abantu ntibovogera imico y'igihugu, akaranga k'igihugu duhari." Arahaguruka arabagwanya. Inamujani TV rero ndayumva, kandi ikomere ku muheto, ibandanye ikore. Ngira murumva akazi byinshi, ngira muriko murumva ingene ariko aravuga ibya Inamujandi. Nibaza yuko mu ntara ya Cibitoke umuntu wa mbere yatangiye kuzana izina rya Inamujandi, ntabeshi ntihagazeko, wowe urimo. Mbo ubwa mbere ho Inamujani asanzwe ahari, mugabo Inamujani kugira amenyekane n'uzogomba kubyiyitirira. Uyu munsi ndabivuze, ndahari, bimenyekane hose. Nta wundi muzoronka yazanye izina rya Inamujandi rikamenyekana aho rigeze uyu munsi atari Louis Harerimana. Rero Louis Harerimana, ngira muriko muramwumva kwa kuntu rero abantu bariko baravuga, dusanze ari byo. Ati jewe kugira igikorwa canje aho nshaka gushika gishikeho, je kugira bumve ko Inamujandi, ahubwo nshaka ko izina ryamamare, naciye nandika indirimbo, wanashaka nginca ndayisohora. Burya niho ndiko ndashaka abantu bumva, hari abumva ngo sinzi, ariko ninde Louis d'abord? Inamujandi vyakujemo gute kugira wandike igitabo canke iyo ndirimbo, vyakujamo gute? Bo, ubwa mbere ho Inamujandi yarabayeho. Inamujandi si umugani kujya twumva bavuga ngo nyina Runyonga ku gasaka ka nyina Runyonga ingozi. Abantu twarakunze kujayo, jeje ndamaze kuhashika. Hariho n'ikigo bitiriye agasaka ka nyina Runyonga, barashiramo n'ibintu by'iratiro. Mugabo Inarunyonga ntiyabayeho. Ati ni inkuru. Ni inkuru, mugabo twebwe dufise Inamujandi yabayeho, afise ico yakoze mu bwami canke se mu gihugu, ariko atigeze agirirwa ayo mahigwe yo guhayagizwa, amenyekane, tunamwige mu bitabo. Rero abakoze ibyo kugira banyegeze ubutwari bwa Inamujandi, ku ruhande rumwe ndabibagaya, ku rundi nkabashimira ko nagiye kugira ndamumenye cyane. Nagiye ndafatira ku byo banditse, bituma ngira rero ishaka ryo kurondera kumenya cyane Inamujandi. Ariko Inamujandi mu kumumenya iryo zina ni bya kera, nkiri umwana, guhera kuri nyokuru yaravuga Inamujandi. Bamwita ko ari umugore w'umurozi, umugore atashoboka muri sosiyete yiwe, yari umugore atavogerwa, abandi bakavuga ko ari umupfumu. Rero ibyo byose byatumye ntohoza kubera ikavugwa kibi, ndabimenya. N'uyu munsi mfise urugamba rwo kubandanya kurondera ibya Inamujandi. Umunsi nzopfa, ariko n'abana biwanje bazokwama bavuga ati hariho umuntu witwa Inamujandi. Hanyuma rero nariyumviriye ikintu cotuma abantu babanza kumenyera iryo zina, barihurumbi. Barihurumbire, ndabicisha mu ndirimbo nise "Kwa Inamujandi". Kwa Inamujandi rero kuri jewe ndahita mu Cibitoki. Na cyane cyane. Kuko intara ya Cibitoki ntushobora kuzana uwundi muntu yakoze amateka, akagira icyo akora mu buzima bw'igihugu nka Inamujandi. Jewe rero ndanezerizwa no kumva ko ndi kwa Inamujandi. Bica bikugendera gute kugira uvuge jewe ndiko numva ndacafise amatsiko, ati jewe ndahejeje kumenya Inamujandi wariwe, ati d'abord je ndanditse no kwandika, ati ariko rero ico ntigihagije, ndavyisize mu nyandiko bizosoma baki, iti reka rero je nkore iki, indirimbo. Aho hantu je ndacafise amatsiko, numva iyo ndirimbo uco ducira no ku mayanga. Indirimbo ni ndende cyane. Indirimbo iragutembereza muri Cibitoki, mu makomine, mu mazone, mu mitumba. Ico nyene. Ariko indirimbo "Kwa Inamujandi" ni indirimbo ihari, ni indirimbo yaryoheye abantu benshi. Naje ndiko ndayikompoza, nari ngaramye ku ibuye ryera de, narumva ya Inamujandi? Oya, hari hafi ya Rusizi. Uyu munsi naratashe, ndavuga nti je ndakompoje indirimbo iryoshye yitwa "Kwa Inamujandi". Rero Inamujandi ni indirimbo ihari, kumbura abantu baguma bafise amatsiko batarayumva, ati none adushishirize ko. Yego, naho kubaka. Ayayayayaya, bihaba bingora. Igihe kirageze tugwize urukundo, tugira urunani, dukorere hamwe, Cibitoki yacu isayangane, Bukinanyana, Mugina na Mabayi, Mugwi, Buganda na Rugombo, tumenye ko twese twonse rimwe. Ayo makomine yose rero ari kwa Inamujandi. Ngira mwumvise agahogo kiwe. Ari kwa Inamujandi ayo makomine yose. Agahogo kiwe rero si kakandi ngo barabara muriko murumva ivya Inamujandi. Ngira mwumvise avuze amakomine yacu, Bukinanya na Rugombo, Mabayi, ati kandi twese twageze gute, twese twageze gute? Twese tuza gukorera hamwe, kuko nusomere meme nicyo jambo dukunda gukoresha, nusomere meme. Cibitoke intara nziza, iwe ijambo. Ngira abanyacibitoki murabyumva. Wa jambo yo yo yo. Ngira rero murumviriza, canke muriko murayumva iyo ndirimbo, muhora muyumviriza cane. Mugabo rero jewe ku iyo ndirimbo, imbere yuko tuja mu yindi kiganiro dushaka tuyage ko, birambabaza cane. Ibiki? Ati birambabaza cane. Ngira ndababwire kugira nabaca yumva, murumva umuntu yazanye iyo nkuru akayisoma, hari abadutanguriye bari imbere, akayiga, akakandika, amaze kuyandika akafata reka nkora indirimbo, mvuga gushika isahani y'umunota indirimbo yawe niyo ngomba ndasa, barayumva, barayikunda. Hari umuntu n'umwe yoba amaze kugushikira ati je indirimbo iranyubatse, hokorwa iki kugira amasanamu aboneke arimwo ibi bintu? Ayaya, reka tubireke, tuganire ibindi. Bo indirimbo yaryoheye abantu benshi, yakoze ku Barundi b'imvukira ya Cibitoki bari mu gihugu, ikora no ku bari hanze. Narondewe n'abantu benshi ntarinzi, turamenyana, nunguka abakunzi benshi ku bwa "Kwa Inamujandi", bifatiye ku kuntu nayivuze. Ndavuga ati haguruka tujane se mwiza wanje. Turenge ibigunda bya Nyakagunda, dushike kwigabira hari ibigabiro baturagiza ibyiza by'amasho n'amahondo. Bikunze dukomeze, tuzoshika indora kwa Inamujandi tujandajande. Nzokwita munyana, inyana zishotse ugenda unyananyana, turi bukinanyana, twinjire mu kibira kuri ka kagezi ka Inamujandi. Bo nuko rero, hama rero barandondeye n'ibyo kandi baranshimira. Ku majambo ni sawa. Oya, ndesiko je nibaza ko bakuhaye akanoti canke Bo, sinzi. bakaguterera mu vyiyumviro canke mu bindi. Sinzi umunsi habonetse abanshigikira kugira amasanamu aboneke, muzoca muyibonekera ca ku mbuga n'amasanamu, kuko jewe nakoze ibyo nshoboye, nikoze aho mpambije, nsanga indirimbo ubwayo kugira ishobore kugirirwa amasanamu biratwara amafaranga atari make. Mfashe ku kuntu nayipanze, ni hafi y'3 miliyoni. Aho niho novuga ati nakoze indirimbo, ndashyiramo hahantu hose h'ubwiza bwa Cibitoke, nahageze, nakoranye n'aba na bariya, komine yose nayigeze ko. Ni ukuvuga indirimbo igasohoka ari indirimbo ikwiye. Cibitoke rero, amafaranga 3 miliyoni n'amafaranga make ku bantu batewe iteka ryo kuvukira mu ntara irimwo inzahabu, mu ntara irimwo icayi, mu ntara bakora isima, mu ntara irimwo ubutunzi budasanzwe. Habuze umutima w'urukundo. 3 miliyoni ku banyacibitoki n'ubusa. Reka tubandanye ikiganiro. Ngira muravyumva, indirimbo yasohotse ni indirimbo yavugishije benshi, yazanye n'abantu benshi, no, wanashaka novuga yuko hari n'urwaruka rwinshi rwinshi cyane n'ubu usanga bariko bararirimba, haba mu banyeshuri. Kubw'iwacu rero twagira dusabe Louis Halelimana n'abandi bavyumva nk'ako waguhamagaye, bive mu majambo bije mu bikorwa. Ah, bije mu bikorwa. En fait, bive mu majambo bije mu mufuko, hama bikure mu mufuko nyene bishire ahagaragara. Cibitoki ni heza cyane. Cibitoki rero, intara yacu ni intara nziza, intara y'urukundo, harimo abantu b'urukundo. Mugabo na cane cane twagira tusabe cane cane aba artiste babafashe kugira dushike aho twifuza nka Inamujandi. Kugera isaha umwana w'imyaka 8, 10 ubu aratangiye kumenya Inamujandi. Nari nkwije imyaka 30 ndamumenya ubu, naho twabisoma mu bitabo twabona ko ari ikindi. Ubu ni byiza kuko abana turiko turababwira Cibitoki yariyo. Hari ibyo batigeze bamenya, twagize ishaka ryo kubirondera. Ubundi niko kubaho, umuntu arabaho akagira kahise, akagira histoire, akubaka izina. Jewe Rudoviko sinzopfa, oya, indirimbo naririmbye.